Itum palongvekji. Alanglitum ta klem. Laso aphi MOA si toklo, latum damde, amahang ame, itum palongvekji. Klangdunlo. Itum vekpinlo ASDC ahut ta, ela pu ichokche pu. Lele, lele ne chinidetlo ta pini nelitum angbong ilitum amang pen itum MP akhai do. Lasi alangliphan neli choningri kangtung abang ke la 3.5, ST status to the Karbis living outside Autonomous District of Karbi Anglong and NC. Kali 3 ba kangtong lo. Matolang. Matolang. Script alam neli try abang ke, lake Government of India ba Government Assam le laso case si. Bengali atum Roman ma ketok iji, Devanagari. Sir, sir, please, please, please. Lasi laso alam abang ke itum itum governor sama alam no karjupo. Sitting itum assembly masi government solai lo. Halaso alam si arju. Arjuvek upai ke lake. Netum face, we are facing. Lain te, alanglitum ke ha ke, la de, 1 minute. We are not against latum, your agreement. Organization. Sir, let me speak. I never interrupt. You have spoken very peacefully. So let me speak my mind. Lalo si je labang chok. Non tame itum pulo. Je chokche lason ke. Pal hai kipudun ajoine. Hai hem dak unang hile kaman pen. 30 round number khat na apo. Ladak grenade pen ateng lo. Non a CM hem dak grenade radam. Lasi mo pen pulo, time alam lo. Lasi compulsion pen sign detlo, sign det ambong sitame to choklo yang alam. Sita rectify nangji. Chokche pusitame impose ke alam kali. Discussion pen isi akim me, i charju sero, charju sero, kopilo kheng. Hala, lapen sitame puni ta CM akehai abang ke, non council chari lo, he has been running the council for these two terms. Alam avelo, kasi dak ke organization pu aphan, lapen ke culture society, Karbi ke cultural society pu aphan, lapen ke dak Karbi Lammet Amei, comment pu pima nang. Abo Eighth Schedule ahut si pidun pi pulote ilitum abang ke dak ke Roman script abang ke dak ke Eighth Schedule kali dak ke lasi laso. Nang ahengno, nang ahengno chipura nanglo. Non 50 ba 44 seat kedo ke. Chelang ra pelang. Chelang ra pelang 44 seat ta. 34 seat kedopo dopo. Hala 10 seat ta. Cherapdun bela. Methang uni chephai anu de. Ni laso. Kethan ong ke hengno ani si to ni pelang lo. Si botol ni. Phan ong dia so thek bale. Ipi aso nangthek nang ni. Pulote ke dikdapo. Kalo. Ni lame lame aphan. Karbi along, alamthe Nilsel le keparji aphan, Devanagari alamthe kosonlo. Pu laso alamthe kipu abang ke, Karbi Lammet Amei pen kipu abang ke, lahelo. Non amat ke kamathadundedet. Ba labangso neng bijan ko so te message di, kachingvai nangji kenangsot do, athema Roman script kevang labang ke angdeng angdeng vanglo, angdeng angdeng kachisok pensi vang pensi, ichi kejang tapi dolo, lapen non an abang ke class 1 pen ho, kep an tame kacharli angdeng an kethanji lapen kapacharlilo. Script alam ladak ketok also in consultation with KLSA. A-lo, lapen other organization lo, si labangso suitable script apharman nangkok ki pensi hadak ke ponji alam si lang si. Laso than hadak ke si. Running as a state. Seta pini abang ke ladak 50 seat po. Anuttin ta si chipunai krai ni ko pu, lasi bisi interest ke. Lasi ladak abang ke mo pen pulo. Point 3 abang ke, je itum abang ke siksak do. Jongsi political ilitum jongsi defense nangji. If we need to safeguard our future for the coming generation, it should not be, we should not stick to this. Anuttin batai do. Non mo pen pulo je, CM, SCM, nesi dak recommend koripo ada. No. Dictate pa nai koripo. Nephan jongsi ne CM choklo dak. Hey. Chini chibong isai ba chipu isai nangpo aphan kali, lake isi kachesong-i isi joton ason pinchongpo nupo ningje do. Tapi ningkan samse ke dove ke ilitum ta matha. Laso ningkan samse pen ningkan sam kevanji aphan abang ke tupu tupu e penap pen tungtun nang ilitum. Jongsi ning chepangsamji pulote. Tupu la tupu isi ta avelo. Tupu ta avelo. Lasi neli choningri kangtung ke lahelo. Ilitum la kadokave ke political party lake kaprek kaprek dampo, social organization atum do-an sitame prekjam political party asong atum kacherap atum tame dopo, lapen dobom, dolo, lapen non ta do pen moti ta dojilang. Sitame Karbi akhei kesung aphan la 2.3, lapen laso accord le kechun-etji kali, lapen ningkan sam-etji kali. Ningkan sam-etji binong abang ke 244A, lapen athak Article 3. Lasi, halabangso angdeng dam pulote itum, badu aphan tame chijong thai ta avelo, chipu thai ta avelo, chipu si thai ta avelo, la ong-edet lake, photo lake, pichom lake, bakchok ta avelo, 244A, mantulo kethurji, mantulo eklemji, halabangso abangsi, ilitum abang ke pini apine pen, vanlo te mesenji pusi ilitum itum. Kardom. KSYC ফালৰ পৰা কি ক'ব? আজি আমি KSYC আৰু KSA দুয়োটা মিলি আমি এটা পেনেল ডিছকাশ্যন এইটো প্ৰগ্ৰামটো কৰিছোঁ। এই আমাৰ মেইন ইণ্টেনশ্যনটো হ'ল যে একৰ্ড চাইন হোৱাৰ পাছত ইয়াত বিভিন্ন মানুহ বেলেগ বেলেগ নিজৰ ভিউজ ইয়াত এক্সপ্ৰেছ কৰিছে। বহুত মানুহে ইয়াত প্ৰটেষ্টো কৰিছে আৰু বহুত মানুহ ইয়াত ছাপৰ্টো কৰিছে। এতিয়া আমি ভাবিছোঁ যে ইয়াত ফ্ৰুটফুল চলিউশ্যন আনিবৰ কাৰণে কি কৰিব পৰা যায়। এতিয়া আমি ভাবিছোঁ এতিয়া সকলো কাৰ্বি আংলঙৰ সকলো ইণ্টেলেকচুৱেল মানুহক মাতি আৰু আমাৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভক মাতি আমি কিবা এটা সমাধান আহিব পাৰোঁ নেকি, এই চিন্তাধাৰা লৈ আমি ইয়াত আমি আজি পেনেল ডিছকাশ্যনটো থৈছোঁ। তাতে যেন আমি ইয়াতে বিভিন্ন কথা ইয়াত MoS-ত যি যি লিখা আছে ইয়াত আমি close wise study কৰি বা পঢ়ি আমি আলোচনা কৰি আমি যাতে যেন ভাল এটা পথত আমি যাব পাৰোঁ। এই চিন্তাধাৰা লৈ আমি ইয়াত সকলোকে মাতিছোঁ, আমাৰ কাৰ্বি আংলং সকলো বুদ্ধিজীৱী বা আমাৰ ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ সকলোকে মাতিছোঁ, যাতে যেন আমাৰ ইয়াত চব বস্তুটো ক্ৰিষ্টেল ক্লিয়াৰ হৈ যায়। সেইকাৰণে আমি এই চিন্তাধাৰা লৈ আমি এই পেনেল ডিছকাশ্যন আজি ইয়াত কাৰ্বি আংলঙৰ কিমানটা দল সংগঠন আছে? ইয়াত আমি বহুকে মাতিছোঁ, বা বহুত দল সংগঠনে তেখেতৰ সময় নাথাকাৰ কাৰণে আহিব নাপাৰিলে, কিন্তু আমাক মেক্সিমাম অৰ্গেনাইজেশ্যনে ইয়াত আমাক আহিছে, প্ৰগ্ৰামটো এটেণ্ড কৰিছে আৰু তেখেতে ইয়াত নিজৰ ভিউজখন ইয়াতে দাঙি ধৰিছে। আচ্ছা, এই 2.3, সেই বিষয়ে যিখিনি হৈছিলে, সেইটো ক্লিয়াৰ হৈছেনে? ইয়াত বৰ্তমান আমাৰ ডিছকাশ্যন চলি আছে। ডিছকাশ্যনত আমাৰ 2.3 বহুত গুৰুত্বপূৰ্ণ বিষয় এইটো 2.3টো। এই বিষয় লৈ আলোচনা চলি আছে। এই আলোচনাটো ইয়াত আজিয়ে শেষ হ'ব বুলি এইটো নহয় যে এইটো যদি আমাৰ কিবা এটা কিবা কনফিউজন হয় বা বহুত মানুহ যদি কিবা এটা ডাউট থাকে, তেতিয়া আমি এনেকুৱা ডিছকাশ্যন আমি নেক্সট ফিউচাৰতো আমি ক'ম, যাতে যেন আমাৰ মাজত একো বিভাজন হ'ব নালাগে। আমি আমাৰ ভিউজ, আমাৰ আইডিঅলজি 244A যোনটো আমাৰ এই যোনটো মেইন টাৰ্গেট, ইয়াত আমাৰ একো ডিৰিল হ'ব নালাগে, আমাৰ মাজত একো বিভাজন হ'ব নালাগে। এই 244Aৰ আমাৰ টাৰ্গেটটো আমি মানে সকলোৱে মানে একজোট হৈ আমি প্ৰটেষ্ট কৰি আমি মানে এই মাতটো দাঙি থ'ব লাগে। আমাৰ যদি এই কিবা এই বিষয় লৈ যদি আমি আমাৰ মাজতে যদি আমাৰ এই বেলেগ বেলেগ অপিনিয়ন হৈ থাকে, তেনেহ'লে আমাৰ মেইন যোনটো টাৰ্গেট, এইটো টাৰ্গেটটো এইটো মানে এচিভ কৰাত আমাৰ অলপ অসুবিধা হ'ব। সংগঠনে কি ভাবি পেনেল ডিছকাশ্যনটো কাৰ্বি আংলঙত হেৰি কৰিলে? এইবাৰ এই 2021 MoS আমাৰ ছয়টা আৰ্মছ ষ্ট্ৰাগল সংগঠনৰ পৰা যি একৰ্ড লিখিছে, এই এখন লেখাত আমাৰ কাৰ্বি আংলং ৰাইজ আৰু বেলেগ বেলেগ দল সংগঠন, পলিটিকেল পাৰ্টিবিলাকো কিছুমান আৰু আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজবিলাকো পুৰা কনফিউজন হৈ আছে। এটা ছেকশ্যনে ভাল বুলি কৈ আছে, এটা ছেকশ্যনে বেয়া হৈছে বুলি কৈ আছে। সেইকাৰণে আমি দুইটা সংগঠন, KSYC আৰু KFA মিলি এই ছিগনেটৰিজ আৰু কাউন্সিলৰ অথৰিটিবিলাকো আছে আৰু আমি অপজিশ্যনৰ পাৰ্টিবিলাকক আৰু ছ'চিয়েল অৰ্গেনাইজেশ্যন যেনেবা এই আমাৰ জাগা চেয়াৰমেন তেখেতসকলক মাতি আমি এই প্ৰগ্ৰামটো এইটো পাতিব লগাটো হৈছে যে আজি পেনেল ডিছকাশ্যনত যাতে কাৰ্বি আংলং ৰাইজক যাতে এইটো কোনটো শুদ্ধ, কোনটো শুদ্ধ হোৱা নাই বুলি তেখেতে যাতে ক্লিয়াৰ কাট কৰা যাতে ক'ব বুলি আমি আশা কৰি এই প্ৰগ্ৰামটো আমি পাতিব লগা হৈছে। এতিয়া প্ৰগ্ৰামত কিহৰ বিষয়ক লৈ বেছিকে মানে আলোচনাটো চলি আছে? বিষয় বেছিভাগটো হ'ল আমাৰ 2.3ৰ বিষয়টো বেছি আলোচনা হৈ আছে আৰু আমাৰ দীৰ্ঘদিনৰ পৰা আমাৰ এই কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিল, কাৰ্বি আংলঙৰ পৰা আমাৰ কাৰ্বি ৰাইজে এই কিবা আমি আৰ্টিকল 244Aৰ বিষয়টো আমি আগৰ পৰা আন্দোলন কৰি আহি আছে, খুজি আহি আছে। তথাপি এই বিষয়টো, এই ছাবজেক্টটো ইয়াতে নথকাত এই বিষয়টো আমি এই বিষয়টো আলোচনা কৰিম।